Ego, murakoze cyane. Inamukozi, umukurambere ashoboye kumudusigurira. Aho hambere barahinda ikibiri. Guhinda ikibiri ni hamwe umuntu yaba afise igikorwa nk'aho kurima, hanyuma agatumira abantu benshi bakazana amasuka, maze bagatonda kugira ngo abantu bagende baharimye icarimwe, baba ngo ni uguhinda ikibiri. Ico gihe haraza umuntu abaha ingero yo gukora harya bariko barahinda amasuka. Nawe rero mwabonye inamukozi ingene yabigenza, ukuntu ujya mutama tweretse ingene inamukozi yabigenza kugira ngo abahe ingero abo bariko barakora, maze rero bakagumya ingero mugere ku gikorwa cabo bariko barakora. Uwo rero niwe inamukozi. Mbege inamukozi yaba umugabo canke yaba umugore? Yatubwiye ati uwo ari we wese yashobora kuba umugabo canke umugore ashoboye ico gikorwa co kubaha ingero abo bariko barakora kugira ngo ntibadehe, ntibanebwe, bashobore kubandanya igikorwa cabo. Guhembwa naho mwumvise ko yaba yarararitswe, yarahembwa, babwirizwa kuba bafise inzoga bamuterurira, inzoga ya inamukozi. Nuko rero abarundi baravuga yuko atawukorera ubusa, nta gukorera ubusa. Baramenya agaciro kiwe, igikorwa yaramaze, hanyuma nawe bakamuhemba. Nyawirarika yabuze impembo n'ingero, eka wewe ntiyari nyawirarika, yarahembwa. Muca rero uko kera bamuhemba inzoga, mwibuka yuko hambere amahera ataragwira mu gihugu, kuko yatanguye kugwizwa n'abazungu, barayazanye aza ku rugero ruto, hanyuma ate baragwira mu gihugu. Imbere yuko amahera aboneka mu gihugu, haba ibyo kuguza, umuntu afise iki nk'ibiharage, ubundi nawe bakaguza n'ubushaza, hanyuma nk'ugukoreye nk'igikorwa naho yaguhemba ibintu ari nk'aguha uzorima, canke akaguha inka n'ibindi bintu yashobora kuguha, canke akaguha inzoga nk'uko tuvyumvise. Inamukozi rero mu vyahembwa yahembwa inzoga. Ari nk'ubu naho hamaze kuboneka amahera, ibintu byose ari kuguza mu mahera, tuza dusanga ahembwe mu mahera. None mwese mukunda imico n'akaranga by'u Burundi, reka dusezerane. Murumvise uwo ari we inamukozi n'ico yarajejwe mu buzima bw'abarundi baho hambere. Reka rero tuzosubire mu bindi biganiro vyo hanyuma, ndababwire nti mugire amahoro. Y'abarinde C'était sous forme d'une association. On se rassemblait pour cultiver ensemble et on chante. Akajimbe uburyo arabakoresha ahindukira yagira kuri nuko nabo barimo nabo bagira kuri amasuka bariko barakora. Iyi yarimo arabatangira niyo rero namukozi baje bakoma inagari y'inzoga yanamukozi, nicyo gituma inzoga yanamukozi. Inamukozi yari umugabo canke yari umugore? Namukozi wumva uwo ari we wese bamushobora, yari umugabo niwe yakora. Yakinduye yaba ataratamba n'amasuka. Bariko bararima. C'était pour leur encourager. Ni amasuka. Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga by'u Burundi. Izina ry'iwanje ni Feliciano Bankunguka, mumenyere mu kiganiro Nyibutsa Akaranga gica ku mara wa YouTube kuri Nyibutsa Akaranga TV. Benshi barifuza kumenya ibijanye n'imigigwa yo kubandwa, bahora bambwira bati mbega vyagenda gute? Hari abenshi batabibonye. Ndamaze kubashikiriza ibiganiro bitari bike bijanye no kubandwa, ariko kubera hariho n'abaguma babikeneye, nejo hari uwambajije ingene vyagenda, ko nomenya inkuru zavyo, kuko usanga wewe atagiye araronka inkuru zikwiye z'ivyo, mbega basenga gute, akabona ingene ubu basenga akumva ko bitandukanye n'ivya mbere. Amadini tubona ubu uko ari menshi ntiyari bwaze. Abarundi rero bobo barasenga Imana babicishije ku mwami Kiranga. Nanje rero kugira ngo tugume tumenya iyo abarundi bavuye naho. Bageze ubu, ivyo barimwo kera, ingene bari babayeho no babayeho ubu. Ndabandanya ndabaronderera izo nkuru. Nk'uko mumaze kubibona rero, jewe negera abakurambere bavyiboneye, tugaheza tukayaga. Uwo ndabazaniye ni Regina wo mu Rutana. Si ubwa mbere mumubona, ariko uyu munsi atuyagira ikiganiro kijanye no kubandwa. Reka rero mbanze ndabahe akanya mwumvirize ingene uwo mugigwa wagenda. Ahejeje kutuyagira, ndaheza ngaruke duheze tuyage, kandi uraza kumva ico bita urubaya, urubango. Mu bwinshi bavuga ngo n'imbango. Uraza kumviriza n'ivyitiranwa vyabwo. Nico gituma rero tuvuga yuko ari ukwiga urubango, mu bwinshi bakavuga imbango, urwato baravuga inzato. Ivyo vyose nivyo tuza kwigira muri kino cigwa. Murumva yuko rero ari nkenerwa ko tubandanya twiga imico n'akaranga vyacu. Mwebwe mwese rero, mwaba Abarundi canke abanyamahanga mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi, ndazi muri benshi, ndabahaye ikaze mwiyumve, tuganire duhuza imico n'akaranga vy'Uburundi. Ikiganiro ni Nyibutsa Akaranga, twiyibutse, abatari bayizi nabo babimenye. Ikaze ni rwanyu, mugire amahoro.